Nokra sini morong menangan si Deborma sini Montri bo agar sini ke sorry hamya agat bo check up khajana phaika kai moni sugar ki sabari tongo ai khobor maka mudamuti doktor check up phaika test phaika man kaham tongo ise durbol gi tongkha mairok chai ni bagai sumkha kawo bo daitin hamnai tabak normal no kono danger kuri out of danger taine dakar busabo abo ise sori durbolungi tongo kono lumman kuri kono abo kuri angkha kawo bo daitin hamnai jottoni boni babe jeng churi lainai tei bo daiteno bo hamui bo naw thana babe jeng churi lainai hambai Này. Đó là hai cái này.